Haimena je tingchua ma i zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum. Namai kepeikeu nalangbe, hezie 31 tingkum 2023, sum mai tingchua kedeirei nsa Zeme kuâ gene haimena hangge paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge hezat kena kage kakleube lam gene Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne tettibe hemamai ge meeting kedibe Manipur ge hezat kena kage kakleube patbe lam ge desie yibe teiwang de ra hangge tew de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne Manipur State ge hezat kena kage kakleube patbe lam gene desie yibe teiwang de ra hangge ngau meeting tewme Union Minister for State Home Affairs Nityanand Rai benai Union Home Secretary Ajay Bhalla zai Intelligence Bureau Chief Tapan Deka zai chirunne mak ze state lam gene zai central lam gene officialme du ngau lu ze meeting tew de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne peloram Manipur ge kakleube patbe bam ramme, Kukime du zai Ngkime du kiebe bam ramme ge du mbei rua gai gu lei ze du kacheu de lei. Chipau luigum ze Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne Manipur Churachandpur District ge mbeikeu gai ze Kuki hezatme gu civil society ge besuitewme leaderme je Manipur ge kepeikeu hezie 3 tingkum 2023 mai ge kakleube patchube lam ge ngau ze sam kaki de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Union Home Minister Manipur Imphal capital city gene Churachandpur kechangbe ngkeu ra hangge neilimbe helicopter ne ngkeu de lei ze kacheu lei. Zai chige pepam tew ze Home Secretary Ajay Kumar Bhalla benai Director of the Intelligence Bureau Tapan Kumar Deka ne pepam tew ze ngkeu de lei ze kacheu de lei. Zaine chige Indiaram gu Home Minister ne Kuki hezatme gu heraki ge besuitewme church leadersme, zaine Kuki hezatme ruage pepeitewme besuitewme ramme du ngau hedau gai de lei ze kacheu de lei. Manipur State ge hezat kena Kukime nai Ngkime kage kakleube patbe lam ge desie yibe teiwang ra hangge, pampuipeu ra hangge, ningchi gai ra hangge. Zaine Nagaland Phek District Kikruma Village Council, KVCme ne NHIDCL Project Management Unit, PMU, P Pfutsero kacheubepeu ze tinglum ting pibang ge Kohima gene Jessami tatbe gari mpuiki National Highway 29 ze tewchu dai ra hangge rang gai de lei ze kacheu lei. Zaine KVC gu chairman benai VDP secretary ne PMU General Manager ze samrau gai de lei, tettibe tingkum kum 2020 kum ge kelome gu gari mpui tewchu ra hangge road project sanction kaibe ting ge kelome ramme penui sui isang ze bam de lei ze kacheu lei. Kagene gari mpuiki ze tewloi gai mak ze peting ketieme ne zai pekeu ting keuname ne gari mpuiki ze tew nsau gai dibe ziegene kelome ramme ze penui sui hereu ze la lei ze samrau gai de lei ze kacheu de lei. Zai Assam Goalpara District ge nzenai kepeikeu hezie 30 tingkum 2023 dam mai ge hênam kangreime sipai Forest Departmentme nai pesie makbe gene himbang hega kuizome kage kakleube pat ze himbang pesie makbe gene kuizome bau ne hênam kangreime sipai Forest Departmentme je nggi beibe ziegene Forest Department hênam kangreime sipai mina hangkat chai di zai mina hangchumme kahezam de lei ze kacheu lei. Zai hênam kangreime sipai Forest Departmentme ne tingmuî hige pesie makbe gene himbang hega kuizome je nîm ra hangge Bor Matia Forest Area under Krishnai Forest Range Office, Goalpara District ge peu de lei ze kacheu de lei. Zai chigene himbang hega pesie makbe gene kuizome benai Forest Department hênam kangreime sipaime kage kakleube pat de lei ze sa lei. Zai Goalpara District gu hênam kangreime sipai Forest Department lam gene Nazrul Islam kacheubepeu ne sa ze Forest Department lam gene mina hang medaime chi pesie makbe gene himbang kuime bau zene penui gu gari tractor ge heching teichu gai ze bam ze teikeu de ra hangge tew de lei ze kacheu de lei. Zai chigene pesie makbe gene himbang heching kuizome ne penui ze hekie ne kanggi de lei ze sa lei. Zai chige kakleube pat lube chângge Assam Policeme ne kakleube patbe bam ge wangchang ze hênam kangreime sipai Forest Department mina hang medai kahezamme bau ze nri pa kai lu ze Assam Guwahati Medical College and Hospital reheuki teitat de lei ze kacheu de lei. Zai mpuiki ge tatbe higene mina hangkatbe zi Rajbir Amit kacheubepeu za pakringbe sau gai di de lei ze sa lei. Zai aipau lam ge local MLA Abul Kalam ne Assam government ne pei ze action kedibe lu ra de lei ze kie ze demand tew de lei ze sa lei. Zai chirunne mak ze chai dibe peu hangge du kangabe state government lam gene compensation kecharangkâng lang kai pei ra hang du kie ze demand tew de lei ze kacheu de lei. Zaine Assam gu heturambe ki dilangbe Guwahati ge bambe Gauhati High Court ze Amingaon ge kai dai ne ra hangge Assam State Government ne hezuâ gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze Assam gu government ne Kamrup M, Kamrup District ge bambe heturambe ki ze du Amingaon ge kai dai ne ra hangge tew ze la lei ze du kacheu lei. Zaine Assam gu heturambe ki dilangbe Gauhati High Court ze Amingaon ge kai dai ne ra hangge Assam government gu meeting Assam gu Chief Minister ne Dispur ge nguatew gaibe gene kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Assam gu Chief Minister ne high level committeeme je ai Amingaon ge heturambe ki dibe court complex de teleu ra hangge kedei ze pie ra hangge du rang gai zai kelang ra hangge du rang gai de lei ze sa lei. Zai Indiaram gu centre benai Manipur State Government ne nzenai dam mai ge Manipur State ge hezat kena Kukime nai Ngkime kakge kakleube patbe lam gene chai dime hangge kechak rangkâng compensation nga ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze matabam kanrube kelak ge mina hangkat hang du Indiaram centre government lam gene pei ra hang du kamkeu gai de lei ze sa lei. Zaine Manipur State ge hezat kena Ngkime nai Kukime kakge kakleube patbe gene chai dime mina hangkat hangge Indiaram centre benai Manipur State Government ne lak kereu pei ra hangge kamkeu gai de lei ze sa lei. Zai Manipur State ge hezat kena kakge kakleube patbe lam gene chai dime hangge kechak rangkâng compensation nga ra hangge kamkeu gaibe ze tettibe hemamai ge Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah benai Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne ntau hero ze meeting tewbe ne kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sa ze Manipur State ge Ngkime nai Kuki hezatme kakge kakleube patbe lam gene sipaime chai chang dibe chuna mina hang hedai chai chang de lei ze du kacheu lei. Zaine Manipur ge ITLF me ne sa ze hezat kena Ngkime nai Kukime kakge kakleube patbe lam gene tribal hezatme mina hang riakseruk ze tesetme chai chang lei ze kacheu de lei. Zai ITLF me ne sa ze chirunne mak ze mina hang rengeu tribal hezatme chaime ze du chipau ruge du sei mpam gai merei lei ze sa lei. Zaine Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe lam gene Ngkime ne tribal hezatme gu heraki ruto nibe ze 222 ruto chang de lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze building, quarter airabe ramme ze du 73 du ruto chang lei ze cheu zaine kelo 115 ze hemi ne ruto lei zai chipau ruge kelak chang medai riâ ruto chang de lei ze sa lei. Zai chuna ting ze kedeirei pebâm sangne ge mâpui kelimbe zaine kebobe penui chip hangge pa ze mbum ze pepoine ngkakbe ze katelabe ting lei. Chipau ziegene anui Zeliangrongme Assam, Manipur, Nagaland ge kebamme hepui hepeume chi ra hangge ningnui nam ramme hênam ro ze nruipoine kaperom ram ze chuna ting pechi pabe ting ge kap mak ra hangge rang gai leine yi lei ze kacheube rang gai de lei. Zai chirunne mak ze hepui hepeu changme ramme ze du chuna ting ga nruipoine penui na ze katelabe ting chang dibe ziegene penui puipeu ramme ze kapchat ma leine yi gu lei kacheube aizieme mansalam gene kiam gai ze lamui de lei. Ai nruipoine pepui ze kapchat nibe gene pe na ze tela ra hangge mi du ngga di dezaine nzei sang ze kanzeibe gene penui chai gai ra hangge chang di de lei chipau ziegene chuna ting nruipoine katelabe ting ze anui haimena nruipoine ze kapchat mak leine, kaptew mak leine yi lei kacheube zieme mansalam gene haimena Assam, Manipur, Nagaland ge anui Zeliangrongme bam leine ze kiam gai de lei. Aigene namai kepeikeu nâlangbe zie 31 tingkum 2023 sum mai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.